Ya kan? Makan nyo bawo, kok kalau iko ko ustaz ko lah banyak nyo makan di Padang lah. Makan siko lah, makan lai aja. Untuang sajo salero ambo ko, ibu-ibu, bapak-bapak, nyo sasuaian sajo dek Allah. Jadi, di Yogyakarta tu, Bu, itu laku kambiang. Jadi, lapau nasi sinan, nan indak urang Padang, itu banyak sambanyo kambiang. Tapi indak bagulai doh. Bantuak aia sajo, ah, tu diagiah kecap. Tapi antah lo bumbunyo, baambuih se talingo ambo, baru urang tarimo makan. Lamak rasonyo. Lai ndak darah tinggi kambiang tu, Ustaz? Kalau di ambo ndak. Sabab, ah, kambiang makanan favorit Nabi. Ya kan? Tambahnyo nan darah tinggi tu awak makan gulai kambiang, awak ambayie. Kalau pereh di ma datang darah tingginyo?